Kedamtang Vosik niphai 10 arni Diphu Police Station angkang Lumding Road Arlong Langso Budho Taro arong amekar Sing Tisso asopi Hukuri Tissopi aphan pangthek thekthe atum ahem along ajo jirlo apor damsi hele pen aptekang amat apran armut tekangdetlo. Bangso ajok kesung kephovek ahemtun atum aphan aning kepathe damji aphan pura kedamtang Vosik niphai 13 arni KAAC CEM Tuliram Ronghang karlitang Hukuri Tissopi ahem mate virvar along an pale damsi aning pathe dam. Halapu Karbi Anglong SP Dode Sangse pen kiri tarlip asai kedeng ajok kedamtang Vosik niphai 10 arni kangsam karlitang Hukuri Tissopi ahem kedam pen lang kachohang dam abangphu inut aphan Karbi Anglong raikom saikhi atum pangthek pontanglo. Kepangthek pontang abangphu amatsi ajo jirlo Hukuri Tissopi aphan hele pen ke-ap dam ahut kedunvek abangphu lo puta pangthek pontanglo. Halapu bangso aputhak Karbi Anglong raikom saikhi jasemet Karbi Anglong SP Dode Sangse kiri tarlip asai deng ponsi honthe meme banghini atum aphan abangke nep pontanglo. Lapen anparta karlitang Hukuri Tissopi ahem along arni kangsam apor lang dam pen lang kachohang dam banghini angbong pen inut aphan abangke pangthek pontanglo. Lapen kapangthek pontang abangphu amat ta ajo jirlo Hukuri Tissopi aphan hele pen ke-ap dam ahut setame kedun abangphu lo pusi pangthek pon. Kapangthek pontang abangphu lake Chokihola havar Hakim Rongpi asopo Songja Rongpi pusi pangthek pon. Lapen Songja Rongpi aphrang ke Bangalore ahavar alongsi kachongdat dam puta pachini pon. Lahenlo Songja Rongpi. Lang pamera nanglitum ta pangthek pon iktha Songja Rongpi aphan. Songja Rongpi aphan kenep damji aphan ahem along an raikom saikhi atum pale damlo. Bonta ahem along pen kekatjui ajok nep ingnang pon longledetlo. Seta prapjin pen nep ingnang pon vekji pusi Karbi Anglong SP ahin pen KAAC CEM Ronghang aphan phone pen pachini pon. Halapu kesung kepho ahemtun atum aphan KAAC ahin pen CEM Relief Fund pen lakh 5 atangka kerap pajir tekang. Lapen adai kedo atum aphan aron mate lo aron ateng pen ingsai vekpo puta CEM Ronghang pen kesung kepho ahemtun atum aphan aning pathe tekang. News report, KTV News.